Felly, pnawn da. Da ni yma heddiw i drafod y Gymraeg a fi o fewn y sector Gwasanaethau Cyhoeddus. Felly, dwi'n meddwl ddylen ni gychwyn drwy gyflwyno'n hunain. Felly, dwi'n swyddog cangen y Coleg Cymraeg Cenedlaethol yng Coleg Cambria. A mae llawer o'n rôl i o ddydd i ddydd yn ymwneud gyda gweithio efo pobl ifanc i ddatblygu eu sgiliau Cymraeg yn barod i fynd ymlaen i fyd gwaith. Felly dwi wir yn edrych ymlaen i siarad hefo'r tri ohonoch chi heddiw a clywed eich profiadau chi am werth y Gymraeg o fewn eich proffesiynau chi. Felly, na i ofyn i chi gyd gyflwyno eich hun yn sydyn cyn i ni fynd ymlaen i drafod ychydig gwestiynau. Felly, nhw'n ni fynd o'r chwith i'r dde fel dwi'n gweld chi ar y sgrin. Felly, yn gyntaf, Elin? Pnawn da. Elin Sion dwi. Fy rôl i ar y funud ydy fi di rhingyll cefnogol De Gwynedd i Heddlu Gogledd Cymru. Dwi'n reit newydd i'r rôl yma, dwi'n wedi bod yn efo chydig wythnosa, ond y rôl ydy basically gynorthwyo arolygwr yr ardal, gweithio efo partneriaid, i ddelio efo demand, delio efo cyllideb, delio efo staffio yr ardal, mynychu cyfarfodydd efo cynghora lleol, pethau felly. Cyn i fi ddechrau rôl yma, o'n i yn rhingyll yn y ddalfa yn delio efo'r troseddwyr oedd wedi cael ei arestio. Diolch, Elin. A wedyn nesa, Stephen? Stephen Campbell dwi'n gweithio i Gwasanaethau Achub Gogledd Cymru. Dwi'n rheolwr, dwi ar y funud, rheolwr gorsaf dwi ar y funud yn gweithio efo'r adran proffesiynol y gwasanaeth. Dwi'n mynd o gwmpas y gwasanaeth y Gogledd i gyd, yn mynd i gorsafedd i ymweld â criwiau, neu siŵr bod nhw i gyd yn behafio, a da ni'n hefyd yn delio efo cwynion ac appreciations hefyd sy'n dod i fewn i'r gwasanaeth hefyd. Grêt, diolch. A wedyn yn ola, Elen? Haia, pnawn da. Elen Lewis yn enw i, a dwi'n gweithio fel nyrs cymunedol yn ardal Aberteifi a Chysylltnoedd Emlyn. So ni'n gweld y cleifion yn cartrefu hunan allan yn y gymuned. Dwi wedi bod yn gwneud y swydd yma nawr ers 6 blynedd, ond mae'r rôl i wedi newid rhywfaint yn y blwyddyn diwethaf, so dwi'n nawr yn nyrs band 6, so mwy o rôl rheoli'r tîm, really, helpu'r rheolwr tîm i rheoli'r tîm o ddydd i ddydd. Gwych. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am gyflwyno'ch hunain. Felly, y cwestiwn cyntaf sgennai iddoch chi ydy be nath wneud i chi benderfynu dilyn gyrfa o fewn eich maes chi. Felly, oeddech chi'n un o'r bobl ma oedd wastad yn gwybod dyma beth dwi eisiau wneud, neu ydych chi wedi disgyn mewn i'r yrfa mewn ffordd gwahanol. Felly, Elen, ti'n iawn i gychwyn ar hwn? Ie, dim problem. Licen i weid bod fi wastad wedi bod moyn fod yn nyrs. Chi'n clywed rai pobl yn gweud bod nhw wedi bod moyn neud y swydd ers nhw'n fach, ond dim na'r ces oedd dy fi, o'n i moyn fod yn athrawes. Ond wrth nes i dyfu lan, o'n i'n falle ddim mor keen falle ar fod yn athrawes, ges i swydd mewn ysgol gynradd, a nes i ddechrau meddwl, sa'n siŵr os mae hwn i fi. So, just meddyliais i mwy am biti'r peth, a oedd sawl peth i digwydd, really, so halodd i feddwl, falle gallen ni fod yn nyrs. So, just digwyddodd eitha gloi, really, nes i apleio gyda Prifysgol Abertawe wedyn, so ges i ddechrau yn mis Mawrth 2013. So, oedd ddim yn rhywbeth fi wastad i moyn wneud, ond sa'i di edrych nôl ers ni nawr. Grêt. Diolch, Elen. Dwi'n clywed lot o'n dysgwyr ni yn bersonol yn deud, mis, dwi'n gwybod beth dwi eisiau gwneud, yn dechrau panicio. A dwi'n meddwl neges yn fanna ydy beidio panicio, mae gennym nhw ddigon amser, maen nhw'n ifanc, a pwy sy'n gwybod beth, mae diddordeb yn y wastad yn gallu newid hefyd. Felly, sut oedd brofiad di o ddisgyn mewn i'r gyrfa, Stephen? Mae bod yn rhan o'r gwasanaeth tân yn rhywbeth o'n i eisiau gwneud erioed lle, ys pan o'n i'n ysgol bach lle, a tyfu fyny lle, a benderfynol na dyna beth ni'n gwneud pan ni'n gadael ysgol lle. O'n i'n tri am swyddi a draws y wlad i gyd lle, ac yn ei ffodus iawn a gael i fewn i Gogledd Cymru pan o'n i'n 11 oed. A dwi'n 39 wan, so dwi'n bod yn neud am 18 mlynedd lle, a dwi'n mwynhau bob dydd dwi yma lle. Ond jyst ar y funud, mae gen i fi blentyn adra 14, a mae o wrthi'n newid i dewisiadau wan ar gyfer tegau, a mae yna cwrs ar gael
public services cwrs, so i wrth y modd fod rhywbeth fel ar gael I fi pan o'n I oed yna, lle sydd wedi snapio fyny, lle, so dwi reit falch bod o'n mynd I dilyn yr un siwrna lle gobeithio a bod yna cwrs fel ar gael iddo fo, lle. Grêt, diolch. A wedyn, Elin, wbeth tebyg iddo ti, o ti wastad yn gwybod bod ti eisiau ymuno gyda'r heddlu? Oedd o'n rhywbeth o'n I efo diddordeb ynddo ers o'n i'n blentyn, really. Ar ôl ysgol eisiau coleg I wneud criminology. A wedyn nes I mynd trwy broses recrwtio Heddlu Gogledd Cymru yn syth o coleg, ond yn anffodus yr adag yna, oedd yna broblemau efo ariannu a talu amdano'r training lle, felly o'n i'n gorfod disgwyl dros blwyddyn I gael ar y training ac oedd yr dyddiad yna newid yn reit aml, felly nes I benderfynu tynnu'n nghais yn ôl a mynd I chwilio am waith gwahanol am ychydig, felly nes I weithio yn yr trydydd sector yn gweithio I Gwasanaeth oedd yn gweithio fo pobl ifanc digartref am ychydig o flynyddoedd, wedyn o fanna eisiau weithio efo Gwasanaeth Trais yn y Cartref yn Ynys Môn, a ar ôl cwpl o flynyddoedd yn fyna nes I benderfynu ail drio mynd trwy broses recrwtio eto I Heddlu Gogledd Cymru, a wedyn dwi wedi bod yn yr heddlu am yr 8 mlynedd dwytha. Grêt, diolch. Ie, dwi'n meddwl neges pwysig yn fanna ydy bod falle bod yna rei pobl falle yn gwybod yn syth, dyma beth dwi eisiau gwneud a wedi bod yn y gyrfa yna ers y dechrau, ond hefyd mae yna bosibiliadau o sawl gyrfa o fewn yn hamser ni hefyd, felly so ddim kind of pwysa I ddewis yn syth, dyma dwi eisiau gwneud a dyma dwi am wneud gydol fy oes mewn ffordd. O ran y Gymraeg wedyn yn eich swydd I chi, ba mor ddefnyddiol ydy'r Gymraeg? Ydych chi'n defnyddio'r Gymraeg yn ddyddiol? Elin, ti eisiau cychwyn ar hwn? Ie, dwi'n defnyddio Cymraeg yn ddyddiol yn fan hyn yn De Gwynedd, mae'r cymunedau yma yn gymunedau eitha Cymraeg, lle mae lot o'r staff sydd gennym ni yma hefyd yn iaith gyntaf Cymraeg. Felly, dydd I ddydd fyddai'n siarad o lot mwy na fyddai'n siarad Saesneg, lle. Yn y rôl dwytha yn y ddalfa hefyd, fyswn i'n siarad yr iaith yn ddyddiol. Yn aml fysa ni'n cael rhai troseddwyr yn dod fewn oedd yn fwy gyffyrddus yn siarad efo rhywun yn y Gymraeg, felly fi fysa'n gyfrifol am ddelio efo'r person yna mwyn wneud yn siŵr bod I amser nhw yn y ddalfa yn un mor smooth a phosib, really. Ie, grêt. A wedyn, dwi'n gwybod, mae gennym ni lot o ddysgwyr ar hyn o bryd sydd yn edrych I mewn I falle ymuno gyda Heddlu Gogledd Cymru. Felly o ran I sgiliau Cymraeg nhw, os rhaid iddyn nhw fod ar ryw lefel iddyn nhw ymuno hefo'r gwasanaeth mewn ffordd? Mae gwasanaeth yn gofyn am lefel, ond dydy'r lefel yna ddim yn uchel ofnadwy. Lefel 2 ydi o fewn yr gwasanaeth lle fysa nhw'n gallu edrych online I weld yn union beth mae hynna feddwl. Ond mae o'n reit syml, just cwrteisi bob dydd I dydd lle, just dysgu'r basics. A wedyn unwaith maen nhw'n ymuno, maen nhw wedyn yn cael eu cefnogi wella ar hynny lle. Grêt. A wedyn, Elen, ia, fa mor ddefnyddiol mae'r Gymraeg wedi bod o fewn dy yrfa di gyda'r gwasanaeth iechyd? Defnyddiol iawn, I ni fel tîm, fi'n credu bod ni'n 12 yn y tîm I gyd, am 8 ohono ni'n siarad Cymraeg. Fi'n siarad Cymraeg pob dydd gyda'r staff neu gyda cleifion, a fi'n credu fel bydd y panel yn cytuno, mae rhan o'n swydd ni'n delio gyda pobl pob dydd, delio gyda cleifion neu teuluoedd. So fi'n credu mae'r ffaith bod ni'n gallu rhoi y dewis I nhw wedyn I siarad iaith, eu mamiaeth de. So maen nhw'n cael y dewis siwt maen nhw moyn siarad gyda ni. A fi'n credu mae fe'n bwysig yn rôl ni fyd, achos ni yn siarad amdan o pethau sy'n eitha personol, eitha sensitif, a ni yn ffindio, mae rai pobl yn gallu cyfleu I teimladau nhw yn well trwy'r Gymraeg os mae'n abys I well gyda nhw. So fi'n credu mae fe'n rili bwysig I ni bod ni yn gallu rhoi y cyfle na iddyn nhw. Ond dim ond i'r cleifion, fi'n teimlo fel os dwi'n goffa egluro rhywbeth I glaf, wel fi'n gallu egluro am llaeth yn well yn y Gymraeg. So fi'n credu, bod ni'n rhoi y dewis na iddyn nhw, mae fe'n helpu fi fyd. A just y ffaith bod ni yn gallu rhoi y dewis iddyn nhw a bod nhw'n
gallu cyfleu sut maen nhw'n teimlo ni. Achos fi'n teimlo, achos bod ni'n gweld cleifion yn y gymuned, ni mewn i'r cartrefi nhw. So, yn barod, chi mod i ni yn yn cartrefi nhw. So, maen nhw'n teimlo'n well falle bod nhw'n gallu siarad yn y Gymraeg. Ie, a dwi'n siŵr mae'r tri yn chi mewn gyrfaoedd lle ydych chi'n siarad ag yn delio efo pobl ar ei amser gweithio weithiau, felly mae'n hynod o bwysig falle bod gen nhw'r dewis na i gael y gwasanaeth yn Gymraeg neu'n Saesneg. Ydy hynna'n wir o ran y gyrfa i chi, Stephen? Yndi, mae'n wir iawn, yn debyg iawn i Elin a Elen, dwi'n defnyddio'r Gymraeg bob dydd a dwi'n gwneud mewn argyfwng. Da ni'n gweld bobl ar ei adag gweithio lle, a wrth medru cyfarthrebu efo nhw yn Gymraeg, weithiau mae hynna'n dod ar tôn reit lawr lle, dyn nhw mor anxious lle, cos maen nhw'n mor gyffyrddus yn siarad efo chi yn ei iaith gyntaf lle, a jyst yn help mawr os mae yna rhywun yn gallu siarad cyfarthrebu efo nhw'n Gymraeg lle, mae hynna'n helpu lot, fydda Elin yn dweud yn yr ardal, lle dwi ar y funud, ochr Gogledd gorllewin lle, lot o Gymraeg yn cael ei siarad a lot o llefydd da ni'n mynd allan i Cymraeg ydy'r iaith gyntaf lle am nhw'n llawer mwy gyffyrddus yn siarad y Gymraeg a dwi'n falch bod ni'n gallu cyfarthrebu nhw efo fewn y wyl lle. Gret. A wedyn, wrach yn mynd yn ôl wan, cyn eich gyrfa chi a falle pryd oeddech chi'n bengach. Be oedd eich perthynas chi hefo'r Gymraeg? Felly, oeddech chi wedi tyfu fyny mewn tŷ lle oedd rhieni'n siarad Cymraeg, os yr ein chi wedi dysgu Cymraeg falle, o ran addysg? Stephen, ti eisiau cychwyn? Ie, wel, dysgu Cymraeg nes i pan ma'n i'n cyn ddod i ysgol lle, fi a mam adra Saesneg oedd adra ac Cymraeg oedd ysgol, a dyna fel o'n i'n gweld ti, mond hynna ni'n nabod lle, o'n i'n nabod dim byd gwahanol lle, fel dwi wedi tyfu fyny lle, dwi wedi ddefnyddio llawer mwy o'r Gymraeg, a di helpu mam dysgu Cymraeg hefyd lle, pan mae hi'n gallu helpu fi efo'n gwaith ysgol o beth lle, ond dim iaith gyntaf fi o Gymraeg pan eisiau gychwyn yn y ysgol fi fel lle, o'n i'n gorfod gweithio bach letrach na rei o ffeindio lle i gael y graddau o'n i angen lle yn y Gymraeg lle, ond mae o gwerth ffeil lle, mae o dod off yn gret lle. Yndi, waw, mae hwnna'n stori special, Stephen, ie. Oedd yr un peth yn wir i ti, Elen? Na, Cymraeg yw iaith gartre ni wedi bod eriod. Cymraeg, dwi'n byw gyda'n partner nawr, a Cymraeg yn ni'n siarad yn gilydd. So, os rhywbeth nes i ddim dysgu Saesneg nes bod fi yn yr ysgol gynradd, a hyd yn oed nawr dwi ddim yn siarad Saesneg yn dda iawn. So na, Cymraeg fi wedi siarad eriod. So, fi'n credu hwnna'n rhywbeth sy wedi dilyn yn naturiol wedyn. A fel y Stephen yn gweud, dwi'n gweithio yn ardal Aberteifi a Chastell Newydd Emlyn, a ni mewn ardal eitha wledig mas fan hyn, so mae lot o'n gleifion ni'n siarad Cymraeg fyd. So, fi'n credu mae fe'n rhywbeth sy'n rhan o'n swydd ni pob dydd wedyn. Ie, a mae'n diddorol bod ti'n deud, fatha, do'n ni'n di arfer siarad Saesneg, a mae'n hyn wir o ran rei o'n ardaloedd gwledig ni. So, weithio mae dysgwyr yn dod mewn a meddwl, allai'm cwblhau gwaith yn Saesneg, mae hwnna'n gwbl estron i fi, felly mae hwnna'n neges bwysig. Elin? Debyg i Elen, a Cymraeg oedd y iaith gyntaf adre fi'n tyfu fyny. Ysgol gynradd eitha bach Cymreig ar Ynys Môn, a wedyn ysgol uwchradd nes i bob dim trwy'r iaith Gymraeg yn fyna hefyd lle, a wedyn adra rwan hefyd, fel Elen mam harnar i hefyd yn siarad Cymraeg, sgennym ni'n plant, ond y Cymraeg da ni'n siarad efo'r ci hefyd, so, ie. Gret. A wedyn, falle, mae gennym ni fix o ddysgwyr yn y coleg, a dwi'n siŵr bod hyn yn wir o ran coleg ar draws Cymru i gyd. Falle, so mae yna rei fel Elin a Elen sydd yn rhugl yn y Gymraeg a sy'n dod o gartrefi Cymraeg, a wedyn mae rei fel Stephen sydd wedi dysgu'r iaith. Felly, o fewn eich sefyllfaoedd chi wedyn, neu'r sefydliadau, oes na gyfle i ddatblygu ar y sgiliau yna ymhellach? Felly, os oes yna rhywun eisiau cynyddu y sgiliau Cymraeg, oes na opsiynau i gael hyfforddiant o fewn y sefydliadau gwahanol? Elin? Oes, mae yna lot o hyfforddiant yn cael ei gynnig i'r pawb sy'n ymuno efo'r heddlu. Mae yna cyrsiau hyfforddiant iaith Gymraeg mewnol i helpu nhw ddatblygu sgiliau a'i hyder yn nhw. Mae gennym ni rhwydwaith o bencampwyr iaith Gymraeg sydd ar gael i helpu unrhyw un sydd angen
helpu efo datblygu sgiliau nhw. Mae gennym ni bethau online hefyd fel cylchlythyr sydd yn mynd allan i ddysgwyr, sydd efo pethau fatha word of the day a just pethau bach fel hynna i helpu ar hyd y ffordd. Gret, ie. Elen? Debyg iawn, Elin fi'n credu. Mae'r Bwrdd Iechyd yn cynnal gwersi Cymraeg i staff sydd eisiau. Maen nhw'n gwneud lefelau gwahanol, so rhywun sydd falle moyn gwella sgiliau neu rhywun sydd ddim wedi siarad Cymraeg o'r blaen. Mae'r Bwrdd Iechyd fi'n teimlo yn gwneud lot i trelannog pobl i ddysgu'r iaith ac i wella sgiliau hefyd. So fi'n credu am y sesiynau training i gael fyd ar-lein, modiwlau i gael i wella sgiliau. So fi'n credu mae ddigon o ddewis i gael i staff sy'n moyn gwella sgiliau neu dysgu o'r newydd, really. Ie, mae hynny'n rili diddorol ag o ran y busnes ar-lein hefyd, achos weithio mae'n anodd meddwl am drio cyrraedd gwersi wedi wneud shift neu rhywbeth fel felly mae'n handi gwybod bod yna bethau ar-lein ar gael hefyd. Ydy'r un yn wir o ran chi, Stephen? Yndi, bron iawn union yr un peth a Elin a Elen hefyd. Mae yna pencampwyr Cymraeg yn y gweithle hefyd, lle bydd pobl fynd at yn benodol os maen nhw'n chwilio amdan wbeth benodol lle yn y Gymraeg, os maen nhw eisiau dipyn bach mwy o hyder yn siarad Cymraeg. Mae'r unigolion yna, da ni'n anelu at hynna lle, a wedyn maen nhw efo mynd i rhoi nhw'n yr direction iawn lle. Dy gennym ni Welsh Wednesday bob wsos yn y gweithle lle, da ni'n eisiau hybu'r Gymraeg mwy lle, a helpu pobl ymlaen efo'r dysgu hynna sydd eisiau dysgu mwy o Gymraeg. Gret. Waw, mae'n braf clywed bod yna gymaint o gymorth ar gael. Achos rhan o'r gwaith dwi'n neud ydy dwi'n gweithio gyda'r bobl ifanc i ddatblygu sgiliau yn y gweithle. A mae gwybod bod hynny'n gallu cario ymlaen mewn ffordd unwaith maen nhw'n cyrraedd y gweithle hefyd i fynd ymhellach. Mae hynny jyst yn gret. O ran myfyrwyr wedyn falle sydd yn ddihyder o ran i Cymraeg, ag fydd efallai yn trio ac yn ymgeisio am swyddi o fewn y flwyddyn 2 flynedd nesaf. Sut fysach chi, neu ba fath o gyngor fysach chi'n rhoi iddyn nhw o ran defnyddio i Cymraeg yn y gweithle? Stephen? Jyst yn annog nhw i drio, os mae rhywun yn gweld bod rhywun yn trio rhywbeth newydd Gymraeg, jyst rhyw pwtyn bach, helo, sut ydych chi, nid hwnna spark o conversation efo rhywun lle, a wedyn bydd rhywun helpu pobl ymlaen wedyn lle. Mae o'n mond yn cymryd jyst y dan bach yna, jyst i gychwyn lle, a wedyn bydd rhywun arall lle clywed hwnna, a helpu'r unigolyn yna, jyst rhywbeth bach lle, peidio cadw fo'ch hun lle, jyst trio'r pethau bach lle, a wedyn iddo jyst cynyddu wedyn yn y gweithle lle, a nid y hyder yna codi wedyn, a mynd i siarad Cymraeg weithio bob diwrnod yn y gweithle wedyn, ag allan o'r gweithle hefyd. Ie, gret. Na, dwi'n meddwl bod hwnna'n gyngor gwych, Stephen. A dwi'n meddwl, y peth pwysig ydy, peidio bod ofn neu camgymeriadau fel o ti'n deud. A sy'n neb efo Cymraeg perffaith. Felly ie, just cario ymlaen a dal ati a trio. Elen, cyngor eitha tebyg neu beth i ychwanegu? Ie, tebyg iawn, achos fi'n credu ni wedi cael sawl myfyriwr yn y gorffennol sydd falle ddim yn teimlo'n hyderus iawn yn siarad Cymraeg, ond maen nhw'n dymas gyda ni wedyn a ni'n siarad y cleifion. Os maen nhw'n clywed ni'n siarad Cymraeg y cleifion, maen nhw yn trial, a wedyn mae'r cleifion maen nhw'n jyst mwynhau clywed pobl yn siarad Cymraeg, fi'n credu. A ie, jyst peidio bod yn ofon i ofyn am gymorth os mae eisiau, achos gyda ni fel Bwrdd Iechyd mae tîm o wasanaethwyr Cymraeg i gael. So bydden nhw'n gallu darparu unrhyw wybodaeth, unrhyw resources neu unrhyw beth sydd bydden helpu nhw. Ond ie, fi jyst yn meddwl, ymarfer yn dweud, jyst trial, jyst dod yn gyfarwydd o fe, a ie, jyst gofyn am help le mae angen wedyn. Ie. A dwi'n meddwl weithiau, neu wrth siarad efo dysgwyr sydd falle'n ddihyder, dwi'n meddwl bod gen rei yn nhw rhyw fath o barier o ran gofyn am help. Maen nhw'n meddwl, mae pobl yn mynd i feddwl bod fi'n dwp neu bod fi ddim yn gwybod rhywbeth hollol sylfaenol, ond dim dyna di'r gwir. A dwi'n meddwl bod rhan fwyaf yn ni yma i helpu ac yn barod i roi cymorth. Felly, unrhyw gyngor pellach, Elin, neu?
Dwi'n meddwl, jyst yn debyg i Elen a Stephen, swn i'n deud rhyw fath, just give it a go. Dwi'n meddwl bod y ffaith bod rhywun yn trio, hyd yn oed yn mynd y bell iawn efo'r cyhoedd sydd yn siarad Cymraeg iaith cyntaf. Mae clywed bod rhywun jyst yn trio gorau i wneud yr brawddegau sylfaen yna yn mynd yn bell iawn. A ella, os oes gen nhw rhywun ar y cwrs efo nhw sydd yn iaith gyntaf Cymraeg, ella'n gallu helpu nhw a bod rhyw fath o mentor jyst i gael eu hyder nhw fyny, ella sa hynna'n helpu. Mae hynna'n rhywbeth fysa'n cael ei gynnig yn yr heddlu, unwaith mae rhywun yn ymuno trwy'r pencampwyr Cymraeg. Mae hynna'n rhan o'i rhôl nhw heddill i actio fath o mentor a helpu annog y Gymraeg a'r hyder yna. Gwych. Na, cyngor gres. Dwi'n meddwl bydd yn dysgwr ni wrth i bodda'n clywed hynny. Felly diolch yn fawr iawn i chi gyd am y cyngor yna. O ran y swyddi wedyn, o ran eich swyddi chi, be ydych chi'n mwynhau fwyaf o ran y swydd? Dwi'n gwybod mae hwnna'n gwestiwn eitha anodd. Ond ie, os ydych chi'n gallu rhoi pwt bach am be ydych chi'n mwynhau o ran y swydd. Felly, Elin? Dwi'n meddwl just y variety ohono fo i fod yn onest. Dwi ond wedi bod yn yr heddlu 8 mlynedd yn yr amser yna. Dwi wedi gweithio ar patrol fel PC, wedyn fatha rhingyll ar patrol. Wedyn o fanna dwi wedi bod yn rhingyll yn y ddalfa, a rwan fel yr rhingyll cefnogol i 10 Gwynedd. Felly mae yna variety o waith wahanol i fedru gael i wneud yn yr heddlu. A hynna dwi'n meddwl mwynhau. Fedrai'm deud pa rôl dwi wedi mwynhau fwyaf i fod yn onest, achos maen nhw gyd mor wahanol. Efo patrol yn amlwg, oedden ni'n delio efo pobl lle oedden nhw ar i gweithio, os ydych chi'n rhoi o'n ffona lle, ydych chi'n rili mewn crisis. Yn y ddalfa, do'n ni'n cael dim cysylltiad efo dioddefwyr, dim ond y troseddwyr. So oedd hynna yn angl hollol wahanol lle ella'r patrol y dioddefwyr fysa'n dod yn gyntaf i fi fod yn edrych ar ôl nhw lle. Whereas yn y ddalfa, y troseddwyr oedd priority fi a edrych ar ôl nhw, a'i welfare nhw, a'i hawliau nhw. So ie, mae yna just variety massive yn yr heddlu. Mae bob diwrnod yn wahanol. Ie, o'n i jyst am ddeud, mae'n swnio fatha bob diwrnod yn wahanol i chdi, felly ie, diddorol iawn. Stephen, beth ti'n mwynhau ora am dy rôl di? Cwestiwn anodd, dwi'n mwynhau gymaint o darna o'n swyddi lle, a debyg iawn i Elin, mae bob diwrnod mor wahanol pan ti'n dod i dy waith. Ar y funud, pan dwi'n weithio, dwi'n troi ffôn on 8:00 bora a gwybod beth sy'n dŵad i ni lle, ond illa 2 beth fwyaf sy'n ni'n joio mwyaf am y swydd ydy, gan mynd allan ar hon lle, gan mynd allan ar injan dan efo'r criw, mynd allan i helpu pobl lle. Mae pobl yn galw fewn ar ni amser gweitha, a da ni'n mynd allan i drio gwella'r sefyllfa lle. Dwi'n modd gael bod un o'r rhan o'r criw sy'n gallu gwella situation da ni'n cyrraedd i fewn i lle, a gobeithio wneud pethau'n well lle. Grêt, diolch. Ag Elen, be ti'n mwynhau fwyaf am dy rôl di? Ie, debyg iawn i Stephen Elin. Fi'n credu na'n natur y swydd yn dyfod ni'n cwrdd â pobl newydd pob dydd. Fi'n credu gyda ni'n y gymuned, achos i ni'n gofalu'r o'r cleifion am blynyddoedd am bellach. Maen nhw'n dod ar y caseload a falle byddwn ni'n gweld nhw am sawl blwyddyn. So fi'n credu peth pwysicaf fi, beth fi'n mwynhau fwyaf yw cwrdd â pobl newydd. Ond dim jyst cleifion, chi'n ni'n cwrdd â staff newydd, myfyrwyr sy'n dod mewn ato ni am gyfnod. A fi'n credu y cyfleoedd ni wedi cael fyd, achos dechreuais i yma 6 blynedd nôl a fi wedi datblygu, mae'n rôl i wedi datblygu yn yr amser yna. So mae hwnna'n rhywbeth fi wedi mwynhau. Ni'n dysgu rhywbeth newydd pob dydd. A fi'n credu, nôl i'r cyfleoedd, achos gyda'r cyfle llynau a ddangos ar rhaglen S4C Nurses. So oedd hwnna'n gyfle i gael dysgu pobl am ti beth i ni'n neud. So fi'n credu, fi jyst yn mwynhau gweud wrth pob un beth yw'n swydd ni a gobeithio bod e'n gallu cadw fynd am sawl blwyddyn arall. Grêt. Dwi ddim yn gallu meddwl am unrhyw gwestiynau pellach ar hyn o bryd. Diolch yn fawr iawn i chi'ch 3